Directo desde la fábrica, un nuevo cargamento de innovación sobre dos ruedas. Las motos eléctricas SRM cruzan fronteras para revolucionar nuestras calles. Cada contenedor trae consigo tecnología de punta, diseño vanguardista y el futuro de la movilidad urbana. Este es el momento. La transformación eléctrica no es mañana, es hoy. SRM, fabricantes comprometidos con tu movilidad y con el planeta. Años de experiencia, miles de clientes satisfechos y ahora, más motos listas para acelerar tus sueños.